Hello everyone, bekkunore juju, mui aja gorong tumi bekkune gome ago, suge ago, mongole ago, aji uji ago, ar ei muhurte toma beibu olo jolo bimolore se ago. Yes, ecchi, mui tomare ekkan biret dangor, motte dangor de ai. And especially taratteo dangor, jara video bo sadon. Because mui hongor karonan. Mui specially, tumi hobor po, ekjon agedi mui hijani hoi sagori gocchong. 10 bojor song mor teaching-or experience age. Mui fajalamir phage phuge, emne do tumi more social media-t degode fajalami gorong, ei gorotte degong. Degong noi, dego. And se phage phuge mui hintu gorot hi gorong actually. Tumi hoito ba ek jage hobor no po, mui tomare hoi dung. Mui gorot tuition gorang. Tuition gorang, satro porang, and English medium-o satro porang, Bangla medium-o satro yo porang. Agedi mui jekkene sagori gottung, sekkene mui hijani hoi madhyamik 12 song porjonto satro poreyong. Right now mui bana class 8 song satrogun porang. Dangor class-un ekkena batch hoito oi, hedek bare batch, syllabus dangor, settoman time-o mui di no parong. To mui sidi goillonge, fajalami do mui gorim, je channel-ot age mor se channel-ot mui fajalami gorim, tomare ajim entertain gorim, definitely. And phage phuge tomare mui gaan gei geyo, mane ekkena hono tomare mui binodon dung. But right now I'm thinking that, specially toma posabagunotte, satrogunotte, tenga no laibak sidinot. Free te, right? Free te, mui jottoman parong ai de, specially jara school-or student jara agon, taratte math-tu, ongkobu, and phage phuge Ingrejibu, and jara English medium-or satro agon, jara nahi totally Bangla no paron, prai somoi dega jai English medium-or jara satro agon, tara Bangla no paron, right? To Bangla subject-to. Ei tinno subject-o ugure base gurinei mui tomatte video anim, mane video banem. Ete tomar lab hi obo? Mor uddeccho olode actually dego mui tomare hong, muiyo sotti hoda jin muiyo gorib, thik age? Mui gorib guri porasona gocchong. Mui tuition-or hoito mui hobor pang. Ikkunu bortomane ekko tuition dotto gele, ekko hijani hoi mattor dotto gele, gorot boide judi tumi porode sode oi nei hole 2000 tenga ba 2500 tenga ba 3000, bor bor town-ot do 5000 tenga tole nei. To se khetre ama Changmagunor hi oi? Ama Changmagunor, ami do bek bakko honna labada gorib Changmagun ami, thik age? Hoibo ar ami dhoni manuj agede. Bekkun middle class family-r manuj. Ar sittuno aro tole, thik age? To amar sidukkun tenga di di posabare porana, plus ekjonor family-t bana bili ekko po agede, sin ek dagi dibe tinno posaba agon. To sababik, school fee plus tarar dress-or matter age, tarar hana danar matter age, family-r matter age. To solte jene onek somoy amar se jinissan hosto oi. To mui sangotte jate tomare free te tomare mui jottoman parong ai de, mor video akare tomare mane mui se jinissan dibar sem. Specially guardian-ore mui iji gorim, mui jehetu Changma hoda di gorim, guardian-une ajkal bekkune hom bej sikkito, bekkune hom bej janon. Tumi jate gorot tomar posabagunore jate tumi tegel di paro para. Mui tara udije ei dole dale ekkore gome gurinei ei class suru guribatte jangor, jate tumi bujo para bangi bangi. Mor class-ot tumi tomar feedback dugi, mui class suru gorongor actually, specially for guardian, even for student also. Jara student-une bujon tara do sebak, sene bujibak. Ar guardian-ore mui hojoli gurim, tumi gome dale video gun seba, ek ekko video. Mui hengerini ongko ani guri dungor, ba hengerini grammar ani tomare buji dungor. Okay, to sini jokke tumi seba, definitely toma pogunore tumi gorot boide guide guri pariba. Sokkene hijani hoi extra tuition-o sidu ba tuition matro sidu tomar pogunore dibar proyojon no poribo bili mui mone gorong. And extra tenga habebar dorkar no poribo bili mui mone gorong. But iyen hoda, mui iyen guarantee no nijangor je mui hole toma pogun ekkore bhalo dur udibakkoi re, ei udibakkoi se, because sin practice-o ugure depend goribo, tumi hottoman sin use goror. And yes, mui iyen guarantee dinei hom, mui jekke tomare bujem. I'm damn sure mui jodi tomare bujange oi, tumi no bujini, mane no bujjong se jinissan toma sidu no ebo, tumi definitely bujiba. Even aram peba, mui ekkena fajlami sure tomare ei jani hoi sigibar sem, bujebar sem, so that tumi jate poguno sidu, jiguno sidu, se jinissan gome dale di paro para. Gorot boide jate po jigunore tumi sige di paro para. At least class 8 song do aramse pariba. 1, 2, 3, 4 sigun do aramse pariba, oi pariba, right? Ek ekkan hengeri goribong Chakma hodadi. Ekdagi do Ingreji hoda no bujon, ekdagi do Bangla hoda no bujon ama Changmagune. To bana Bharot hulligunotte noi, even dej hulli jara agon taratte. Because ongko tumi so, mone hole tomar addition ho, mone hole subtraction ho, mone hole division ho, er poredi mone hole tumi multiplication ho, ba fraction ho, ba geometry jedokkani age, sinikke ja ja age, right? To ek ekkan jinis tomare mui joler moto soja gurinei bujei dim. And mui aja gorong tumi bujiba, bujinei toma posabagunore tumi guide guri pariba. At least hiju tenga tumi bajei pariba. Thik age? Hajar hajar tenga ami prottek maje judi 2000 tenga gurinei ikko per head ikko student-otte, ama satrogunotte, mane ama posabanotte ami dide oi, then monthly judi 2000 oi di oi, tar yearly hodok, ar tar bobissote hodok tenga lagodon ikkotte. Se amount-un at least tomar bajibak. Tomar judi mone hoi je tomar pogunore directly molloi porene, mane tumi ekke seba, se Olo Jolo Bimol actually hengeri porar, tomar gom lagile na tumi more iye gotta, right? Gom no lagile hitte gotta, right? To mui senotte hongotte tomar judi sekkene gom lagede oi, bili mor degotte oi mui ekkena tomare, ei jare tomar mui jengeri bujangor, mor teaching je process-an tomar gom lage, tumi bujor. Then se khetre tumi molloi contact guri guri tomar posabagunore, offline do actually jara baire agon taratte sombhob no obo. Hai hure jara ago tumi tara offline tumi molloi contact guri paro. Judio time, aja gorong no obo because offline-ot mor already fulfill oi agon. Offline-e sottoman mor actually time nei, hoyto ba se jinissan mui holeyo iye guri di no parim. Jigun agon sigun do mui already jigun booking oi jigun, sigunotte mor time-an sudoi consume oi jai oi. And senotte mui hongotte, in future, in future means mone goro 2-3 mas porendi tomar judi mone hoi di oi, ecche mui do sikkong, mui gorot guide guri parong, but sittun arokka dole dale, judi tui bujele dol obo ba tottun porele gom obo, sedokke judi tomar judi mone hoi di oi, feel hoi di, mui no hongor tomar mottun pora lagibo, no need. Onno mattor age tarattun pore paro, definitely siyen olode toma bebar. I'm not saying that tomar honna lobora mottun porai lagibo. Okay? Hono iye noi. Thik age, mui normally bhabe emne Facebook-ot tomatte mui ei video dali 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 jem. But ekdom one in one, mane one in one judi tomar face to face judi live mottun judi gurugunore judi tomar poribar judi dharai thai di oi, sekke tumi molloi porai dibatte tumi jogajog guri paro after watching my videos or after watching or after tracking my teaching, what I will say, techniques or teaching method, right? Then you can ask me to, okay, teach your children. Okay, let it be. What we are saying. Sin bad do. Je jinissan hongor, sekkene mui hintu tomatte ekku fee dharjo gorim, je fee bo ekdom minimum obo. Minimum bolte jode bode minimum, je jinissan tumi kolponar baire. Sekkene ai. After 3 months, maybe it may be after 4 months, it may be after 5 months, right? It will depend on you. Judi tumi hode oi sekkene. No hole do dona lagibo mor, thik age? Tumi judi hode oi bhai mor ekkena ei jani oi mo pogore pore de omuk re somuk re, sekkene ai. Karon personally one in one gurinei porele do moro time bej guri lagibo noi. Mui osomoyo no labora sekkene mui time an di pem tomatte. To even sekkene arokka better, hi jani hoi method-e tomare ba tomar pogunore ba jigunore mui sekkene guide guri parim. Because face to face obo noi, live obo. That's why. So, eduroi, edi ekkan hoda hobatte je toma mujunge ejana video ekka share goro. And mone no goccho je mottun oi pora lagibo, but yes, I'm damn sure. Again, I repeat again. Mane mui judi tomare bujange oi, specially math to, otoba English to, otoba Bengali bo. Bagi subject tun do sigun do ar hi, hono matter noi sigun, thik age noi? Sigun jemon history ho, er poredi science tun bujele je bek soja hono iye noi. Thik age? To mainly jigini amar mainly jigun lagon, specially tomar hi jani hoi ek do English chu lage, because sut grammar or matter age. Thik age? Grammar or matter age. Bangla bo definitely lage, Bangla bo do grammar age. Sini mugotto golle noi. Grammar ani honodin mugotto loi noi, sini amar bujo lage. Ek ekkanor sinir bujonar process age, ba sinir technique age, method age, jini tumi janile ba hobor pele posabagunore aramse tumi study guri pariba. Mane tumi tarare teach guri pariba, right? Not only that, math to do must be needed, because math to tor mukhosto darai hono hissu noi. Onno subject hoyto ba mukhosto guribi, memorize guribi, right? But it is not possible to memorize, I will say, the math subject, because sibe mukhosto guribar subject noi. Sibe dimagot borene, bujine, ek ekkan method sini bujine, tar por te sibe guri parede. Mattor ekbar sigile sini bar bar sara jibonotte sini tomar brainot oi jebogoi. Tomar next time mattororo dorkar no poribo student utte. Tomar posabagunor ar tumi tengagun sengedi bajei di paro. Thik age, somajor ekkana gom ham muiyo guribar sang, and seyo free te. Thik age. Ar bas, edi ekkan hoda hobatte je toma mujunge ejana, mui aja gorong tomar ecche video gom lagibo, and especially mummy papa gunotte susongbad, tara gorot boide, especially ama Changmagune gorot boide, bishes gurinei momunotte, milegunotte, mane magunotte gom ekkan iye obo, tara gorot sigibak, sigini posabagunore guide guri paribak. Thik age? Ar tomar jodi question thaide oi, tumi definitely more guri paro. Ecche ei comment-o deinei tumi guri paro. Ar mor je ei je step-an mui jin loyong, sin tomar hidikke lagilo, hidikke no lagilo, ekkana janale mui huji om. But yes, arekkan hoda. Ekkao jodi comment no gorode oi, sale mui no dim. Video noyo banem mui. Prothom jatra jodi tumi ono ekdom mane iye no gorode oi, then mor ene lab nei, right? Ono lab ora. Tumi interested jodi no ode oi, definitely mor lab nei. Karon mui degongotte amar ei Facebook-ot sidik gurinei Changma, mane Changmai harore sigadon, Changma baje nei. To senotte mui bapponge magana gurile hi oi, specially for you. Okay? To mui aja gorong tumi nirash no guriba and comment guriba, video bo hiju ta like guriba and palle manye mujunge ekkana share guriba. Actually, mui dekkonge lokko gocchonge, gom hamotte manuchchune help no goronne. Gom hamot. Gom hamot bolte hi hom? Jemon ei je satro gunore porem mui, free te porem mone goro. Thik age? Online-or maddhome porem mui. Sige dim, buje dim ek ekkan. Mui aja gorong, mui guarantee dinei hongor, bar bar hom mui. Mui jini buje dim. Onno hoda no hom, mui je topic-ko bujem, se topic-ko tumi no bujje guri no pari bade, tumi buji bade. At least bana bana jodi hono korun gyan thele oyede, ade janor, ebong even buju legi janor, that's all. Tomar no lagibo de je tomar madhyamik pass, BA pass bola sedokke no lagibo. Tumi class 8-ot pori porai pojjonto tumi bujiba, mui jodi buji dong oi. Mui se guarantee gan dim, because I have 10 years teaching experience. Not only that, 10 years hole do bhul obo, mui sagori pebar akkettun dhurini mui satro porade porade ecchi, nei hole 20 bojor ologi. Hoba gob der aro, gob noi. Tumi jekkene video banem sekkene hobor peba, right? To bas eduroi, mui aja gorong tomar gom lagibo ecchir video bo. Jodi gom lagede oi, ekkena kindly like guri gurai mor monobol bari dibatte mui tomar sidu hojoli gorim. And tomar mulloban feedback, I mean comment, hamakkai janiyo. Hi hi, mui je step-an nijeyong ba je initiative-an loyong, siyen ajole hi gom obo na bojong obo. Thik age? Karon ami already nana bagotte se goba gobi manjere omuge tare gober, omuge somuge tare gober. Ek dagi bisiri bisiri guri najodon gadon, sigunore ami like guri, comment guri, ei guri, siguri hono gunor or ni tomar, no or do. To senotte tomar bol lagibo, tomar bol jodi thaide oi, tomar jodi hojpana thaide oi, definitely mui ei je process-chan, ei process-chan mui sembe, jate amar jat beyune jate ekka dole dale porasona gurinei udi paron pare. At least jara gorib agon, jara tenga puji nei, tuition dagebatte hosto oi satror, tara posabagunore matto duri dede hosto oi, tuition-or fee-r obabe satrogun poguni gome dale gom porasona guri no patton. Thik age? Bonchito oinei agon, specially taratte. Thik age? Gom thakko, suge thakko, mongole thakko, aje juje thakko, bekkunore juju.